Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام وأطعموا الطعام وكونوا إخوانا كما أمركم الله. Салам це, сада садаз пара салам це, салам цӀикӀуьре, ва тӀуьн це садакьа, ва стхаяр хьухь, Аллагь Таалади квез эмир гайивал. Салам гуниз чӀехи савабар авайди я. Муъминрин рикӀер агатзава, стхавал мягькем жезвайди я. Гьадисда лагьанва: куьн женнетдиз фидай туш иман гъидалди, куьне иман гъидай туш, сада сад пара кӀан жедалди. За квез хабар гудан, лугьузва, сада сад пара кӀан жедай рехъ. Лугьузва хьи, салам це сада садаз пара. Ва гьадисра квез чизва, атайлани салам гузвайди я ва хъфидайлани. Хъфидайла гузвай саламдиз гзаф фикир гузвайди я гьадисда атайвал. Ва гьакӀни вуч лагьана, тӀуьн це, садакьа це. Гьар вахтунда шейтӀан алахъзавайди я стхайрин арада къайивал тун, душманвал тун, салам атӀун. Салам атӀай вахтунда стхавал квахьзавайди я. Са инсан начагъ хьана пул кӀватӀин лагьайла, къайивал чкӀанва эхир, стхаяр, са тӀуьн гуз жезвай туш са кесибдаз. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Мединадиз куьч хьана хкведалди, ана ягьудрикай тир Абдуллагь бин Салам авай тир, виридалайни гьуьрмет авай, чирвал авай алим. Ада лугьузва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام цӀийиз Мединадиз хтайла, инсанар гьадан вилик фена лагьана фад-фад, вични фена лагьана. Пайгъамбардин чин акурла عليه الصلاة والسلام, вичи гьасятдахъ вичин рикӀин къене лагьаналда: им тапрукь жеч, има тапрукь жеч, им пайгъамбар я гьакъикъи, ва дин кьабулнава. Ва лугьузва и сагьабиди, Абдуллагь бин Салама, Аллагь адалай рази хьурай, вичиз сад лагьай Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин сивяй ван атай гафар: салам це сада садаз, салам цӀикӀуьре ва кесибриз ва я тӀуьн садакьа це. Инсанар ксанвай вахтунда кпӀар ая, куьн саламат яз женнетдиз фида.